the farir gearr nar caliú me, an láthar baistú me go hóg. Mar fagú mo chaine tric me, gan a bheith don bheilbheó. Níl droir am, sníl dro fúram, gus níl mo warin beó. Sta muiad bocht la gwista. Os o'r an cwynta o'r an bryd ni wale, y chum bryd ni wale le bris cry yn ie trwy'r drorch i tam patchs miclo male, y boch yn gwn yn i'r fôr. Is o'r an a wyl torir agus bhfuil ólas ag óranna chéad ní bháinna go na marir ach ar fud na tíre. Má bheanach le mo chuid drár o chuí bhí chun trochar eile le bríd mórtín blianta fad a rivisin. I ceharach go bhfuil ganna bathú trúrach go i níor bháin i méal chuisleán sa trábháin agus bahún fearra le bís a rivisin sa art gar go maith an rota céanna. Bailíonn se leis a trábháin, bailíonn se le muintin trábháin, casan muintin na trábháin an tórán, casan sin tórán faoi gur as a trábháin mé. Sin údar bheithúdar am leis gur faoi chuide go muintir mo hin hangwahar, teharchaí mo hin hangwahar I bhíonn tórán comta, bheith a ceangal sin amsa leis ó hí muintir an bádar an in fáil, bas náid freisinní gas an tórán bheith a ceangal sin am leis agus bheith a naidreacht sin leis an náiteach leis an órán maid agus is máile mai freisin, is máile mai mar óra. Sníhúad men téchar cúrhearú. Dí min féile go méir an sin bhí sin bailí léthe agus chola sí for sin scéal a hall gur bathú chuid drearach ar a bhealach bhhaile agus chum sin tórán agus stáí a rééis srínt bliant agus bhí sí idir beganín gangadeach faoi chuid imach agus go nean cléamhain isteach an náit bhí an cléamhain sin Thomas O'Callaghan bhí agus bhína mo hin hanahead agus bhí sé post é deafar na bheith bhí siúpa beagach sa trábháin agus for sé rítáirí le hin teapa agus bhí sé na giomra ar éis bhhaile dearnach tróhónas na bhín darachtas tití tháinig bád deartar agus díar siad ar sib de ceal. An sib na ceal agus gur agus siatsan is muid gan éhris maiála ar glánas bhí ach a blób. Níor na locht bháid mhór ach an bád a scuile as cían na choraí agus na fir bhá. Íle mé gá mai tí míle fearr goide cúcha mé tilslán. Ach ar chuí nar o chimre sib a hachta histeach sa snáf. Chun bád na mulach agus cyrú sí sa corach bathúiad is cháilir a rastínti. Hannig gachara sa gorach na háirí le go bhí ceannaíach a bhain sé díri de trá agus an corach agus na maidí agus níor as tás na tuairis cin na fir. Is scéal tubasteach a bhí an agus bhí sé bhád gur phríomach cead a tharla agus cead ba chúis leis an motha. Is cosúil gur a bád mór go an cún, gur a spáiteach go na ceala. Nis caitú cuimniú go mo cléamhain iad na ceala agus na máile. Is cosúil an bhaidzin sin go neach a netheir mórtín ó máile, nuair nach ran na firteach i bhile go neach sé le cládach bhaidzin sin, agus go dánig sé chupan tíos go na cora le cládach. Ní an bháin sin a tháinig an corach, an seol, na maidí, buidéal fórtar builíní agus an tábhar lu a bhí ceannaíach tháinig sé sin lu a dír ach níor fríú corp na bhar I riamh. Tá sé chupan na coraí an bhí sé gur an tár dínta bhí sé diimi se leis bhhaile agus críbistí agus casú fear go bhhaile agus dúirt sé tá scéal mo chláán bhá cinntíí.
agus chu se bhhail agus chu se copan bhacha go tíoscan na choirí me deara chu se faoin ráta sa teach agus níor ní se láma sa bhaid sin amach. Bhí se bhád gur phríomach ce a hála gan na fir. Is cosúil gur fearóg tóca chóga bhí ar a mád agus gur bainú millaige gan an scéal aonseach go dúna go brach chun svete bu in éirin. Dimime na blianta in ar a chuin fearóg sin go America se tháinig scéal amach gur ma bothad tubaiste go bhíonn. Ar bhealach chuáin tá ceangal mar míos chuig leis máile agus ag muintir a bhile leis, mar is beag duine ar a máile an lásin go dtíon látá nimhan nach chu gaol nó ceangal nó dábhacab leis na máile agus leis na ceala, agus bhíon dá gur an póstarsteach na chéile. Tá leagan nach í gan óir an chláirí freisin a rion bhéile de zéan sos le 16 nó 18 an sin, so hí ceangan ruí suntasaí faoi sin nach ar trámáin a tógiú éon ceangan na leagan nach chuí sin. Agus ní héana nach roise ag muint na trabáin ar a tháinig na bailithirí, ach ar chúisháinú ar chúiseile beidir go raibh ar cosantocht nó gailúnach faoin óran agus faoin scéal go méidir ná an neirit sin fónar a bheith á riont leis na bailithirí ag an nám. Má bhreandaí muid ar bhhailúchan na scoil an idir 36 is trámáin, tógiú coppla cearú go nóran ach chuirtar nóta leis freisin go bhfuil se ag chola ghuine sa scoil. Tá sé am sa mar deola me ó maithir héine. Nar bhí me cas an órain cuimím ar na dearchaí a bathú agus cuimím go mór ar an nathir I teach ar a trá ar maidin beidir gus an tár a bheith dinta san uche rih agus a feiceáil chuil a rud a bhí rih a scóirich a túúla sin ar maidin agus cuimím go chaite agus chu peanach chuí nach roí a fáil nó sin ar maidin sin ar a trá agus a chláánhha cáil teige agus bhí se bhfuil díar an teach suirach a bheith tardaí bhfuir bháinach bhí trúr cáilte an dára chéara í a freisin maidir so cuimím gúnaí ar sin. Is cínte go léirí na tóran an tábhacht atá leis na hóráin agus leis an Láithreach Bhéal a dtíobh stair an cheantar a chuomhnú agus scéalta mar seo chuomhnú. Mar abair beag nach céad go léir blian I níon na tubaiste seo. Tá caint fós faoin scéal, tá scéal fanta na méal na naoine, tá ólas ag muintir a cheantar, muintir a bhailir, ón láisin go dtíon láine, tá ólas féin ar bhríd níomháile agus ar chuidráracha a bathú a gcónaí na bhór. Nar hannig an traháin ach mai crúr sa dráracha bra gan na mná a maró.